Dat is een mooie. Nee, hier. Dit is een mooie. Die. Trek. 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 Nou, goed zo. Trek. Daar. Ja, trek. Super. En die, ja, doe maar. Doe maar. Dat is ook een mooie. Trek. Kijk, hier is ook een mooie. Kijk eens. Hier is ook een hele mooie. Die. Trek. Goed zo. En nou in de emmer. Niet opeten. Dat is niet om op te eten. Niet opeten. Ja. Hier, dit is ook een mooie. Nee, hier. Kijk eens. Hier. Hier. Dit is ook een mooie. Dat is ook een mooie. Ja, trek. Trek. Keurig. Goed zo. Niet opeten, los. Ja, doe het in de emmer. Goed zo. Goed zo. Goed. Goed onkruid wieden. Goed zo. Doe maar. Trek. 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 Nou, super. Hey. Heb jij dat, kan jij goed helpen? Hey. Kun jij goed helpen? Super.